O Tiprasa rok kwmai thangwi. O jorao norok nai tongo Khorang The Voice ni mangpili, lamsogo Khorang The Voice ni mangpili o. Koktwmao naidi, borom gwnang David Murasing Delhi Pedal Yatra ni chobao nokharjak, tei sai khwnarikha lukurokno tini haino hai mangpili bwskango phai, bwskangni phainai talni 9-10 tarikni bisingo Delhi hangkora habwi Tiprasarokni manthaini bagwi choba khainai tei khorang tisanai. Sai khwnarikha, bwskangni talni 8 tarik phasingo bubagra bo haino Delhi hangkora thangwi borom gwnang David Murasingno chobao bo bai baksa yapri sanai hwnwi kokdugo kwrwnglaimani koktwma. Nai naidi mangpilio borom gwnang David Murasing tei tamo sakha paithak jora. Tabuk jorani bagwi aswkno Khorang The Voice. Jotono phung kaham tei 23rd August ADC manmani sal. O ADC manmani salo, kwthar salo, ang chini Agartala ni simi Delhi jora je pedal march, o pedal march ni bisingtwi phainai 9 tarik, 10 tarigo Delhi ni Jantar Mantar o dhorna rwna bagwi tei memorandum yapharna bagwi je movement khai tongo, o movement ni bisingtwi tinini kwthar salo kwthar gola twiwi tei jotoni kwthar hamari tei kwthar hamjakmung twiwi Tripura ni hasteni jotto ojama rokno, jotto political party ni ojama rokno, tei jotto somaj ni ojama rokno, jotto society ni ojama rokno kaisa kobokmung ang kobokna bagwi phaijao. Khapangni jotto political leaders rok ang chukjakya, ang saimano ang mayung buya, mwsa buya, mothna buya. Norok ano baksa saka ang sinjo hinwi. Hingke ang andolon khaimano norok chajakya, baksa kha koyo jolajago. Norok kha ta koi di. Norokno kebono ang overtake khai ang laiya. Haiphano norok ani se leader kotor, gyan gwnang, sijak rwngjak, chukjak phano norok samung tangliyani bagwino ang yok yangwi ang sinjo phano, ang sile sinjo jano. Haiphano sinjo phano ang choba khai, haino to nogo achugwi komorwi thangwi to chukya. Ingraji kogono tongo, "The theory of survival is the struggle for existence." জীবনে বাঁচার সূত্র হলো জীবনের জন্য সংগ্রাম। Hingke thinango kwthang tongnani hingke choba khainai, ma thangnai, kwplai wngthung, kese wngthung, ar choba kwplai wngna nangnai. Hingke ang sinjo phano chobao kwplai wngna bagwi, Tiprasarno mwthang narwkna bagwi ang chesta khai tongo, try khai tongo. Ang bebak mannai kok ya, phiyaba pal wngkha hingke manya wngya samung tamo tongba. Ang sinjo se amswk jora tei khai mano hingke mayung sa joto pal khe nongkhar kha hingke tangwi le dopha yok ya tongnai ba. Amoni bagwino ang jotono kobogo, bubagrano bo kobok horo. Hingke bubagrano kobok horwi bo bai kok salai manino bo ano sahoro agi bo chubawi tongo. Tao bo chuba hornai hinwi sahoro. Tei phainai 8 tarigono, abono swkang phano phaimano, phano 8 tarik, 9 tarik, 9 tarik, 10 tarik dhorna phano 8 tarik ni simino bo oro Delhi o manjaknai hinwi taising phano bo call khai sahorkha. Oro ang sana muchungmani hai se. Ang to India National Flag twi somo movement khaio. India National Flag twi movement khaima karon khe chwng India ni nagorik hisabe India o tongwi nai India o Tiprasa rok thangnani odhikar tongo, hani odhikar, jatini odhikar, joto bebak odhikar songbidhanik motabek je manani odhikar abo chini bo tongo. Aboni bagwi India ni flag twiyo. Ang kuno political party ni wngwi tini o march khaiya. India flag twi se march khaio. Tei as a Tiprasa wngwi se ang tini choba khaio. Aboni bagwi joto Tiprasa MLA tongnai rokno ang phainai 9 tarik tei 10 tarik o phaina bagwi kobokjago. Ang sinjo nakar sano ang choba ma khaikha yokli wngwi nono thani ang khoma prarthi hai phano ang yok sok yangwi muchungma bai yokna muchungma bai ang sinjo phano ma khaikha. Hai phano tabuk chini Tiprasa tabuk 21 jona MLA tongo. Norok 21 jona MLA rokno ang kobokjago. Please, Ang to yathek lam kosto khainai himkha, ani loge kwbangma borok rok himkha, kwbangma borok rok, lukurok chuba horkha. Chwng yathek kubui chwngno himkha. Norok chwng tabuk kichisa dagar rwkha hwnkhe se chini dabi no, chini Tiprasa ni manthai no chwng tini khwnano manwi thang hai se. Ang sai mano chini bubagra tei bubagra ni loge tongnai MLA rok borok to jotono phainai. Phiya ba borok jotono phainai hinphano bubagra tei bubagra ni loge tongnai rok phainai hinphano amo to kaisa party se wngnai. India flag twijak tei Tiprasa wngwi jodi choba khaina thangkha hwnkhe to joto political party jara Tiprasa ni vote manwi MLA wngnai joto norok phaina nango. Am bagwi ang koboknai IPFT ni MLA tei IPFT ni montri borom gwnang Sukla tei norok jara IPFT tongnai norok bo choba o phaidi. Jodi yokna muchung kha khe, jodi yokna muchung kha khe, ang koboknai, BJP o tongnai, chini montri, MLA rok tongo. Norok bo Tiprasa no phiyokna muchung khe, norok bo tini o choba o 9 tarik, 10 tarik ni choba o norok phaijadi, nono kobogo. Tei CPM ni MLA tongnai, borom gwnang Jiten Chaudhary, nono bo kobokjao, no 9, 10 tarik ni choba o norok phaijadi. Norok jodi 21 jon MLA jodi phaikha hwnkha khe, tei 28 jona MDC, 30 jona MDC jodi phaikha hwnkha khe, bad baki joto leaders rok jodi thansa wngwi jodi Delhi o phai kok sapai kha khe, ang hai sinjo ni kuno dorkar kwrwi, ang hai sinjo, sinjo no kwmai thanai, kintu norok mayung mwsa phaikha khe Tiprasa. Tini chini je manthai kwchai tongmani Tiprasa rok chwngsa sangwi nai yok sama mannai. Ar Tiprasa rok yok sama mankha khe norokno amswk khe hamari borok rok lukurok hamjagano. Ang hai David Murasing no second kaisa nangano borok rok pogwi thanani. Norokno borok rok borom rok wngnai karon norok MLA montri position o tongo. Am bagwi norok thansa khe jodi tak waisa phaidi ang request khaio. Tak waisa norok pal khe phainai oro Agartala o are Delhi o. Norok chwngno dagarwi rwphaikha hwnkhe se kendro sorkar tini omo importance rwnai, tini o dabi no puron khainai Tiprasa no hamkrai chwngno rwi rwnai kha se. Norok jotono salaio Tiprasa ni bagwi hamkrai nango, hamkrai nango. Ang si kaham, ang si kaham hinwi jotono salaio. Bo hamya, bo hamya hinwi nai. Phaidi tabuk jotono oro kuno party ni flag bo kwrwi, Indian flag se Tiprasa wngwi se ang fight bo khaio. Jotono phaidi thansa khainai. Chini Tiprasa yok sama mannai. Ar Tiprasa no yok sama manu thani jodi norok loge rwi maliya hwnkha khe, aswk phano jodi norok daga rwi maliya hwnkha khe, o Tiprasa rok, o Tiprasa rok kwmai thanai.